mačči d akka. خلوني نبكي يا صحابي، خلوني نبكي ونادي وعلاه. Ssinin-it s tefsa, isers lkas-in ulac, ɣer tmurt i icuban nɛac, wid yerran leɛrac d arrac. Nɣac, nesseḥmac. Ih, nesseḥmac. Salam ɛlikum. Salam ɛlikum a Karim. Ila wanda k-sawḍeɣ? Ar temdint. Ayi-d, ayi-d. الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر. Répondez, répondez. Ah, wanef-as, mačči d ayen fagḥal. Ad iniɣ d taqcict. D yiwet akken myussan d tameddakelt. Ur walaɣ ara taqcict ara ssinen medden amek ara tissin kan yiwen. U yerna ẓẓiḍ-agi di ddin-nneɣ d leḥram. Ur tuggadeḍ ara ɛiqab ḍḍamir? D tidet. U yerna aql-ik tufiḍ-iyi-d ḥeṣleɣ ya ara ḥṣan. Ur ẓriɣ akk amek ara xedmeɣ. Ad k-weṣṣiɣ a l'ax Karim. Merci. A l'ax Karim, ad d-tawiḍ yelli-s n tfamilt, d zzwaǧ bilḥalal, ad tesɛuḍ dderya ṣaliḥa yid-s, u ad tkemmleḍ ddunit-ik. Ah, di temdint anga ad terseḍ? Ers-iyi kan ar zdat-agi ma ulac uɣilif. Salam ɛlikum. Ad tesɛuḍ tawacult, mačči d ad teqqimeḍ akka kan d aɛezri. La yi-d-ihedder ɣef zzwaǧ. Ah, d ayen ilhan, tqebleḍ. Iwacu? Ccix s wayen ilhan ad k-ibudd. U yerna tḥeqqeɣ ad k-d-yawi taqcict icebḥen u d yelli-s n tfamilt. Zzwaǧ nisf ddin. Ferrḥeɣ-ak, ad tuɣaleḍ d l'ax i tennekmaleḍ. Barakallahu fik a l'ax Ḥasan. U fika baraka. Lḥaṣul ferḥeɣ-ak a l'ax. Ad ken-yessefreḥ Rebbi. Semmḥet-iyi kan ur xdimeɣ ara tameɣra. Ulac deg-s. Annect-agi akk d tebdir d leḥram. Ma zeɛma ar cciṭan. Cukran a l'ax. Barakallahu fik. Awi-aneɣ-d kan lweɛda ar lǧameɛ. Di lehna. Aya leɛquba dderya ṣaliḥa. Maɛ ssalama.